Azordi, enn zanfan lekol kone ki lagrip koze par enn viris, tel n'était pas le cas dans le passé. Bien, bien lontan, bann dimoun ti pe krwar ki kan zot ti tom malad, sete bann lespri move ki ti an koz, ouswa sete le pozisionnman de planet dan liniver ki ti fer zot tom malad ou ki ti fer zot gagn kelkonk maler. Osi, bann maladi ti koni kom influenza. Influenza ki ve dir inflians. Se koumsamem ki sa malad ki apel lagrip la finn gard sa nom influenza la. E lefe de planet, linn reste depi sa lepok lontan la, linn reste ziska zordi dan le nom mem de zour de la semenn. Par exanp, lalinn, se lindi, Mars, se mardi, merkredi, se Merkir, zedi, Zipiter, vandredi, Venus, et cetera. Bann Franse ti sey, koumadir, liber zot de sa linflians de planet la e anmemtan liber zot di kalandriye kretien an 1792. Lerla zot inn koumans donn bann nom de frwi, bann nom danimal, bann nom douti, bann nom de legim, et cetera, a zot bann zour. Me sa pa finn tenir lontan. An 1806, bann la finn abandonn sa kalandriye la e zot retourn avek lindi, mardi, merkredi, le zour de planet. Mem si azordi, nou pe viv a ler de la teknolozi de pwint, nou pe viv dan enn mond rasionel, dan enn mond baze sir lasians, et cetera, dimoun ankor krwar dan linflians de planet. Gran, gran dimoun ankor pe, kan zot ouver enn lagazet, premie zafer zot gete, zot get zot oroskop. Pa pena nanye bien, bien grav ladan, dan lamezir kot sa bann zafer la pa rant dan bann deriv kot li vinn tronp nou konfians, vinn tronp nou lintelizans e ankouraz dimoun pou vinn arnak nou, pou vinn kokin nou larzan e tou nou bann resours. Li napa posib. Si ena enn zafer ki al odela de linflians de planet e bien odela de progre teknolozik e de lasians, se bien la kapasite d'aimer de lom. La kapasite de lom de s'afranchir de tou seki a kom maler, kom adversite, pou pouvwar kree enn mond meyer e pou pouvwar ale ver le boner. Mo pou donn zot enn lexanp. An 1919, an me 1919, ti ena enn gran lepidemi zisteman dinflienza Moris, ki ti apel linflienza espagnol. Sa lepok la, dan Moris, ti ena 350 000 dimoun selman. E lor sa 350 000 dimoun la, ti ena 11 000 viktim de sa lepidemi la. Ou kone ki sa gran maler la, sa? E pourtan, bann la dan sa lepok la inn resi manz ar li. Ti ena enn dokter ki ti apel François Rouzet, ki ti sirintandan lopital sivil. Li pa inn bes lebra, li inn manz ar li depi enn kote. Lapopilasion morisienn inn ser lekoud ansam. Dan sa ti zil Moris, zis 350 000 dimoun ti ena la, zot inn ser lekoud, zot pa ti ena serkey pou met dimoun. Sa kantite dimoun la pe grene, pe tonbe. Kouma dir, mous, pe mor kouma mous. Bann la inn resi organize pou, kouma dir, manz ar sa lepidemi la ki ti inn fer dayer dan lemond plis ki 50 milion mor dan sa lepok la, hein. Me selman se lakapasite de lom, lamour ki bann la ti ena dan zot leker pou kapav, kouma dir, manz ar ladversite ki finn resi, kouma dir, trouv enn bout ar sa lepidemi la, ki finn resi remet lil Moris dibout. E pa dir ki pa ti ena bann lezot lepidemi apre, mo pou kapav rakont zot sa dan enn lot zistwar. Me selman seki mo pe anvi montre zot, seki, kouma dir, linflians pa kapav ena lefe lor nou kapasite d'aimer e de depase noumem pou kapav rann enn mond meyer. E sa, se sa ki nou bizin retenir. Pa linflians planet, linflians lot, lot, lot. Sa, se zis dan bann zour de semenn, sa. Me sa kapasite d'aimer la, se sa ki nou bizin devlope dan nou. Si zot kontan sa ti zistwar la, met enn ti like, met enn ti komanter, partaz li sirtou. E bonn semenn.